Assalamualaikum. Ya dadi ulama ku sing apik. Ilmune akeh tapi biasa wae. Mbak ulo biasa mbak wong. Ulo biasa. Ulo nek diceroken wong ora ngerti sing ulama endi ora. Lah wingi ki akad Khalil Habib Anis kula jak akad-akad mriko. Ya wong ora ro bedane ndi sing Gus Bayu kan padha wae. Tendangi wong wis padha wae. Ulama ketara kan harus ngomong hukum lagi ketara. Malah kadang sing ulama lebih meyakinkan. Nah, tapi yang berangkat rumah kota kok koyo mikir hukum berat. Ngene cara kula niki penting kula utara nggih. Kowe nek ora cocok tahlilan 40 dina wis ngomong ae kira cocok model harinya. Tapi ki aja menolak kalimat la ilaha illallah iku disifati kanjeng Nabi kalimat thayyibah. Wong Nabi nyifati thayyibah, kalimat yang suci kok nyifati bid. Ya soal ora cocok wong sebut. Misalnya kamu bilang saja wong mati wis sangu amale lha apa didongakno barang. Aku pengen ndonga ora usah ndonga. Wis ora usah biasa wae. Kula lah mbok dongakno ora seneng. Kami yakinkan. Kalau dia ini swarga butuh dongamu ora ono swarga fadhole pangeran apa butuh ngono. Ya tapi kowe donga aku ya seneng. Senenge ya semau lah timbang nyanyi-nyanyi rame-rame sadok donga. Mandi ora pokoke donga. Saya ulang lagi ya. Makanya Quran itu melatih logika sampai seperti itu. Am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinu. Sampai terus diulang-ulang. Am khuliqu min ghairi sayin. Kalau mereka merasa Tuhan enggak apa-apa, tapi buktikan mereka ini wujud sendiri tanpa sebab. Atau begini, kalau mereka tidak tahu sebab pencipta langit bumi, mereka sendiri suruh yakin kalau mereka adalah penciptanya. Amhumul khaliqun, enggak apa-apa. Ya tapi masih Abu Jahal gendeng lah, masih Abu Lahab ngawur lah, nak takoi. Ya wes pangeran kowe sing gawe langit bumi. Penggemarnya saja pasti tertawa. Masa Abu Lahab darani pencipta langit bumi, wong lahir wene. Tapi Quran oleh gojlok am khalaqus samawati wal ardo. Apakah mereka menciptakan langit bumi? Bala yuqinu, mereka pun tidak pernah yakin. Jadi itu pangeran. Makanya di mana-mana orang alim itu suka debat. Karena pangeran sendiri kalau menjelaskan kebenaran seringnya juga nantang debat. Kata Allah, "Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat." Enggak apa-apa mereka Tuhan kata Allah. Tapi buktikan zaman langit diciptakan mereka memberi kontribusi apa? Apa urun bego, apa urun cagak, apa piye lah pas aku gawe langit iku dekne urun apa jare am lahum syirkun fis samawat. Misale urun apa lah? Urun tol ta urun apa lah. Itu pangeran. Mereka kan pasti menjawab enggak. Terus itu nih kita bimbing qobliyada. Kalau kamu enggak percaya Quran sebagai kitab enggak apa-apa, tapi buktikan kamu punya kitab tandingan. Enggak, mereka enggak punya juga. Atau gini, enggak usah Quran, enggak sakralan. Au atharatin min ilmin, atau kajian ilmiah yang membuktikan bahwa Yesus itu Tuhan, atau yang membuktikan bahwa berhala itu Tuhan. In kuntum shodiqin, enggak apa-apa kalau kamu benar buktikan. Nah itu makanya semua nabi itu punya kecerdasan, karena tadi nabi kadung nantang itu nih kita bimbing qobliyada au atharatin min ilmin in kuntum shodiqin. Tapi sekarang orang alim soleh itu jarang. Yang ono ngerung soleh rapati ngalim, ngerti sing alim biasanya rapati soleh. Lalu kan masuk rontok-rontok, ya rontok soleh ya rontok, tapi lumayan lah, masih menjaga hujjatullah tadi. Sebab itu ulama dulu mengajarkan Allah itu siapa? Disifati zat sing wajibil wujud. Karena alam ini kadung ada. Kalau alam ini kadung ada, pasti penyebabnya sesuatu yang wujud. Tapi kalau wujudnya mungkin, bahaya. Wong sing gawe wae wujude terima mungkin bisa wujud bisa tidak. Makanya dipermanenkan yang gawe alam ini zat sing wajibil wujud. Sing wujudnya wajib. Wajib itu enggak bisa enggak pasti wujud. Nah terus kita kenal itu namanya khaliq, itu musabbibil asbab, itu khaliqul asya. Lalu oleh Islam zat yang demikian itu disebut Allah. Terus jadi la ilaha. Nah orang yang bertauhid gini tentu punya kenikmatan batin yang luar biasa. Sehingga saya bayangkan nanti mati yang ngono biasa wae kan. Gusti zaman kula teng donya ora melok ngatur oksigen, ngatur nyawa, ape mati ndak ngoten. Mulai dari Sidina Ali, jenengan jemben nak mati tambah pinter apa biasa ya biasa wae. Ning bumi yo ndelok kudrohe Allah, kok ning akhirat ndak ra padha wae ndelok
kudro ya Allah. Mulane beliau masyhur guyonan beliau lau kusifal ghata mastatu yakinan. So ben aku nek mukasafah ning akhirat imanku yo ora tambah ya biasa wae, standar-standar wae. Maksudnya kowe ning donya ujung-ujunge paling pokok ya menyaksikan kudratullah. So ben ning akhirat ujung-ujunge paling pokok ya delok kudratullah. Ning donya saiki Allah ya matlubi sing kita cari, so ben ning akhirat ya Allah matlubi. Paham ya? Artinya hukum dunia dan akhirat itu sama. Kita di dunia golek ridhanya Allah, di akhirat dia golek apa? Ridhanya Allah. Nah, soal kecil itu. Tapi di akhirat tak masalah, pun rokok masalah. Itu utang ditagih yo masalah. Kere suwi itu yo masalah. Ya biasa, jenenge makhluk anane masalah. Sing ora oleh di masalah itu pangeran. Pangeran duwe masalah. Biasa wae. Makanya kalau suwon gitu geman gedeng ulama. PP ulama itu sing iso nerangno. Mulane ngendikane ulama-ulama itu kemampuan Quran wal kitabil mubin, kitab sing mampu memberi penjelasan itu sing iso maris ulama. Coba zaman semenjak ngaji saya inilah contoh paling gampang. Sampeyan ngapalno la ilaha illallah itu kan kelihatan biasa. Biasa sampai ngantuk, kadang gremeng sing mimpin tahlil macam-macam lah. Pemenang ora barbar semacam-macam. Oke lah itu kamu gedeng manusianya enggak apa-apa. Kadang memang kalau tenan. Memang kalau tenan dekne wong sering kula takon, kula nak kiai lah, sering jejer kiai. Wis tahlil kan kula wani kok, wis tahlil sango akeh sungkan cepet. Kowe goblok kemen seneng sing iso bulbet nek mangkel wong sak menambani sing kesusu. Tapi nak sing mimpin kula tetep cepet. Sing udang lain masa sangane akhirnya tetep cepet. Kok boten nang tetep mandiin aku. Nah, nak suwi malah ramandi ya. Jadi di daerah saya itu ada mitos. Sama ngerti Istanbul, Quran kecil itu, sing jari ini jimat itu. Tapi jari ini, lagi di produk yang kudus kadang, Selawewu regan ini. Jadi di Kliwon itu regan ini mungkin Selawewu itu gaya kayak kuno kan. Tapi mau Selawewu, orang yang asli. Nah itu sebenarnya yang asli itu hanya 5 atau 9. Itu sing gawe itu jenis Kaisar Bini yang terkenal jadul. Itu sing asli. Ya tapi akhir wong yang klaim asli, ya karek maklare lah. Tapi jelas itu dicetak masal teng Kudus, Selawewu. Masar Kliwon teng kathah lah teng ndi-ndi kathah. Oh. Wong kok kula dagangan Istanbul nak kula sak-sak. Sak-sak tenan niku. Tak kompas. Tapi nak ngetul sitok-sitok, orang kerja agar orang tak kayak ngono, kurang ajar tenan. Nah itu ceritanya itu dia tuh terkenal jadul. Singkat cerita diundang tahlil orang mati. Ya kayak Pak Khalil Bangkalan itu kan orang-orang keramat. Bilang gini. Ya itu nggak ngundang aku akeh jenenge bismillahirrahmanirrahim wis bapak-bapakmu sepuro pangeran. Mulai. Yang punya rumah itu mangkelnya bukan main karena disembelihno sapi. Dikira kalau disembelihno sapi kan tahlilnya gayeng suwi. Lama-lama gremengnya tuan rumah ini si kiai tadi dengar. Terus baliknya, ya ngene aja. Kon buktekno nak tahlilku banding wek sapi ini. Kon ngetok wit apa lho kon ngetok. Ketok kon nggih timbangan. Sing sitok kon nyancangi sapi urip kubudi. Sing sitok kon ngosong. Ngapa digopo? Timbangan wit klopo ketok digo timbangan. Disokseni wong akeh, malane terus tampil keramat tuh, sengen wong akeh. Dekne muni bis wis jumpat sing sapi kalah. Lho bis tok jumpat mau bismillahirrahmanirrahim. Saking kerawate muni bis wis jumpat. Akhirnya dia ambil mustas, dia mentekam. Semenjak itu dia nggak ngerti tentang tahlil bismillahirrahmanirrahim. Mau serang geremeng mesti ini beda. Ayo orang keramat. Wong iku sing di pasar video sing gawe Islam. Ya anak putune kata kula sing kendal nggih kata sing ya do rata-rata nggih penggemar kula saniki. Saya kula reso ke Istanbul. Kula ndonga mbek pangeran ku gadah keramat ku keramat terangno hujjatullah. Yaitu tadi logikanya Quran. Makanya sebetulnya Quran itu pertama ngajarkan kita, enggak apa-apa mereka ngaku Tuhan, tapi kita cek apa mereka menciptakan langit bumi. Ketika ditanya mereka bilang enggak juga. Ya sudah, berarti kita ada ini tanpa sebab. Am khuliqu min ghairi syai'in, kita diciptakan tanpa sebab. Aneh juga secara akal kan, masa kita yang ada disebabkan oleh sesuatu yang tidak ada. Akhirnya kita temukan penyebab itu bernama musabbibil asbab atau wajibil wujud. Lah yang itu oleh Islam disebut Allah. Samlan indah itu jenenge, kalau kamu sudah sampai seperti itu berarti kamu punya nikmat zahiratau
wa batina. Hiya al-ma'rifah. Kata Imam Suyuti, nikmat batina itu ma'rifat. Nah, ma'rifat seperti ini yang ma'rifatul anbiya, ma'rifatul ulama, ma'rifatul auliya. Ma'rifat yang la tuzalziluhul fitan, yang enggak mungkin diguncang oleh fitnah karena sudah permanen. Itu disebut sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah, sudah permanen, sudah menjadi sibghah. Nah, ini insyaallah yang seperti ini yang tidak bisa diguncang oleh fitnah apapun. Ya kamu harus latihan, terus latihan. Akhirnya ya butuh pelatih. Nah, aku sing ngelatih kowe iku mau rok saulan pisan. Setan kompetitore awor kowe terus. Lah iku masalahe. Pelatih arang-arang setane. Nah, iku ora roh, nah iku sekolah ra melo-melo nah niku. Karena dulunya ben seru kan mesti ana pelatih, ana pengganggu. Lah pelatihnya saulan pisan, penggangune aja. Tapi sekali yakin inna kaidah syaitani kana napa dhaifa. Sekali yakin wa kerja al haqu wa zaqal batil. Wis masuk awar bedino piye barang batil tetep zaqal haq napa ja al haqu wa zaqal batil. Terus yakin itu yakin. Man kok kandhani setan wis ki awar aku terus gak ngarah bisa ngalahno barang hak. Kandhani. Kok setan wis ngandel. Ya kok setan napa kandhani. Jadi sebetulnya ini pentingnya ulama. Jadi jangan kira tradisi ulama itu kayak dibayangkan para peneliti. Peneliti rata-rata orang kampus. Kadang-kadang penelitinya tidak ulama. Raro rasanya jadi ulama. Sebenarnya kalau di kalangan ulama biasa. Misalnya Said Abdul Haddad itu termasuk Qutbul Irsyad. Beliau biasa saja baca kitab Ibnul Qayyim. Padahal muridnya Ibnu Taimiyah. Dulu ulama itu ya biasa saja. Saya ya berkali-kali tidak kunut, tapi bukan karena apa-apa ya. Abu Hanifah ya nggak kunut, dia biasa saja. Mertua mbahnya istri saya itu, warga Sidogiri itu kalau sholat kunut terus sampai kabundut, dia biasa saja ada mazhabnya. Karena kunut nazilah itu karena ada masalah. Zaman akhir masalah, makanya beliau kunut terus nggak apa-apa itu ya nggak masalah. Yang masalah gue ilmunya kurang terus kecangkeman itu masalah. Wes kena kurang paham. Saya pernah ya ngaji begini di mana-mana ya. Dulu saya masih ingat sholat jenazah itu pasti di depan. Terus kita sama lihat nanti di kitab Mahali. Kenapa sholat jenazah harus di depan? Ya karena memang mulai dulu yang namanya sholat jenazah itu di depan, mayitnya di depan. Tapi mulai dulu zaman Imam Nawawi yang terkenal yang ngarang kitab Majmu', ngarang Minhajul Talibin itu bilang sebetulnya ada kaul yang mengatakan jenazah itu boleh di belakang. Piye gak imam? Kok wajib kok ngarep bangun imam tapi masuk akal ora? Masuk akal, tapi aja praktek. Ya mau kowe ngomong masuk akal, tapi masuk akal ora imam kok wajib kok ngarep. Cuma alasannya apa? Kok iso wajib udah kok ngarep ora? Nah, sekarang terbukti di Arab Saudi. Di Arab Saudi era dulu itu setiap jenazah itu kalau sholat diletakkan di depan dekat Ka'bah. Singkat cerita tahun 84 atau berapa, ternyata itu senjata laras panjang. Jadi senjata laras panjang dibungkus pura-pura apa? Jenazah. Setelah di depan ternyata senjata terus dipakai pembantian. Tapi ya akhirnya agak banyak korbannya, memang dilindungi Allah. Semenjak itu trauma. Sekarang tuh sampean kalau sekarang haji atau umroh kan tiap ba'dal maktubah kan ada sholat jenazah. Itu jenazahnya di kamar jenazah, enggak di depan, artinya kan di belakang musolli apa? Di belakang yang sholat. Nah ini alhamdulillah itu zaman Imam Nawawi termasuk sudah mendiskusikan itu. Ada kemungkinan yang kita sholat itu di belakang kita. Nah, kalau di Arab Saudi semuanya dipaksa di depan, awang kaji rasido kaji. Sumati wakil mendak kok ngarep. Gak sido tawaf wong. Kebuken jenazah. Lah Indonesia tok nak kaji mati biro. Kabeh ditakok ngarep. Ini pentingnya ulama. Dulu biasa ulama meskipun kita di Indonesia rapur maratek ngono, kita takobal wa minna minkum takobal. Karena saya pernah ngalami di kampung saya itu kan biasa kalau mayat itu kan ndase enggak lor, sikile ning kidul. Madhep kiblat. Mbaya gitu lah orang madhep kiblat, pokoknya sirahe ning lor, sikile nang kidul. Oh itu sudah berpuluh-puluh tahun, mungkin ratusan tahun sudah. Kemudian lala itu ada kadang-kadang satu tamu itu berkeyakinan sirahe ning kidul. Di sini kan ada madzhab sebagian sirahe ning kidul, sikile ning lor. Kebetulan tamu itu keluargane. Akhirnya walhasil yuk mindah, yuk muter. Lah tonggo-tonggo kan mudine barang rawani.
Senawani terus takut aku kesini cara jenengan sepundi ya nanti pakai bener komputer dhewe wong ini kan ngamuk wis ngamuk sesuai dari wong-wong ya pokoknya keputusan tertinggi ning Gus Pak dawuh piye jare mudine tak omong ngene wae kula niku sinau fikih wis suwe cek ndas ning lor cek ning kidul mayit ning guri wae kula roh kaule pemene sampean puter tenang mawon nak mrene. Kula nu sirah fikih mun suwi. Men ada sirah ning lor apa kidul. Mayite go guri kon kula ora kaulin. Sagere mikir. Iku Gus Pak masyaallah terus mikir. Ya pun Gus mun salat. Jadi artinya kalau dalam khazanah Islam itu banyak sekali. Karena fikih itu masalah furu'iyah, ya masalah apa? Kamu gak yang ku iso tenan itu tentang kalimat dari Allah tadi ku iso tenan oleh anu tapi ngono-ngono iku gampang. Saiki sholat ghaib misalnya kemarin Pak Hasyim Muzadi wafat, orangnya wafatnya di Malang wetane Jogja oleh gak wong Jogja sholat ghaib oleh kan padahal mayite kok guri terus sesuai fatwa anak mayit kudu kok ngarep yang di timurnya Malang boleh sholat ghaib yang baratnya gak boleh karena lungkuri mayit gendeng aja ibu ora usah ngono ngaji ku sing khatam nek khatam ora usah kecangkeman. Mana dalilnya? Kalau mau cek kitab kok konro. Kalau tahu taman itu, kus dalilnya mana? Kau ngajak bantah apa tako? Nah ngajak bantah nih orang level yang gue roh kok ngajak bantah sing roh. Lu dia cek tako dalilnya mana? Lu bantah kok tako? Bantah itu mestinya ya khazanahnya banyak, referensinya. Bantah kok tako? Dalilnya nopo kus sih? Lah yo kowe tako apa ngajak debat? Nah takok tak didono, tapi kowe iku muridku takok. Lah nek debat ki aja takok, kita pem sadus wae ku sadus. Takok Gus takok. Takok. Sing apik ora usah kecangkeman ngono to. Jadi kalau seperti itu gampang kalau furia tadi logikanya kan jenazah itu ndak imam. Kenapa sih wajib di depan wong ndak imam? Sehingga alasan di depan karena mulai dulu ulama kalau nggak ada kondisi yang luar biasa ya umumnya di depan ya kita ikut di depan. Lalu di depan apa sirahe ning lor apa ning kidul ora tau nginceng ngono aja ngono wis bungkusan. Terus apa? Bungkusan ya wis. Mulane wong ora usah kecangkeman. Nak nuruti eskal ku eskal. Misale ke salat saiki madhep kiblat. Tetep ukurane iku pas ngadeg. Lah nak sujud ya iki madhep ndi? Ayo tak takoki iki. Kowe nak salat kan madhep kiblat. Ya itu pas ngadeg, jadi pas sujud. Ya umum madhep kiblat itu tapi istilahnya itu ya madhep kiblat. Orang kok gak arah fikih ngene, salat wajib madhep kiblat, nak ngadeg, nak rukuk madhep bumi, nak sujud itu ora ono fikih ngene iku. Wong kok elek ngono, cangkem kok elek ngono. Ya ora usah ngono umume wong muni madhep kiblat ya muni madhep. Ora usah kecangkeman gawe sarah. Madhep kiblat itu nak ngadeg, nak rukuk. Geneman ngono. Mane sing apik, dadi ulama ku sing apik. Ilmune akeh tapi biasa wae. Mbak ulo biasa mbak wong. Ulo biasa. Ulo nek jejeroken wong ora ngerti sing ulama endi ora. Lah iki ki akad kali Habib Anis kula jak akad-akad mriko. Ya wong ora ro bedane ndi sing Gus Bayu kan padha wae. Tendangi wong wis padha wae. Ulama ketara kan harus ngomong hukum lagi ketara. Malah kadang sing ra ulama lebih meyakinkan. Nah, tapi merengat rumah kodangan kok koyo mikir hukum berat. Saya kalau baleni malih. Jadi yang wajib permanen itu ma'rifatullah. Nggih napa? Ma'rifatullah. Kula suwun ma'rifatullah sing permanen. Sebut napa alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'as. Nah istilah teng Quran wa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Kowe saiki urip iku ya ora karepmu dhewe, karep kersane Allah. Kowe mati ya ora karepmu dhewe, kersane Allah. Nak zaman kowe urip tidak dalam kendali Anda, setelah mati pun tidak dalam kendali Anda. Kowe ngerti-ngerti urip, ngerti-ngerti mati, ngerti-ngerti bangkit kok kubur. Berarti kabeh ku lillahi rabbil alamin. Ya sudah, seperti itu yang kita akan alami. Nah, lalu kita sanggup kalimat yang kalimat ini pula kita hidup, kalimat ini pula kita mati. Itu dalam makna ilmu hakikat.
Nama ilmu syariat yo gampang. Aku wani urip yo mergo bela-belani la ilaha illallah. Umpama aku mati yo demi kalimat la ilaha illallah. Aja kok mati krana melok lomba terus mati. Yo mati yo berlomba dalam mempertahankan la ilaha illallah. Iku makna syariat. Nah, kita harapkan makna ini dua-duanya ada. Secara syariat kita hidup ya demi ngurip-ngurip la ilaha illallah. Disebut diilai kalimatillah. Kayak aku, mulane kula nak mulang semangat. Aku wani urip demi mulang kalimat la ilaha illallah. Aku wani mati mergo wis rumangsa sangu. La ilaha illallah itu makna syariat. Kalau makna hakikat kowe gelem ra gelem uripem yo mergo kersane Allah ora mergo kersamu. Kowe gelem ra gelem matimu yo mergo Allah sing ngersakno ora mergo kersamu. Itu disebut inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Piye mergo hakikate wala syari kalah. Allah kalau menghendaki enggak ada yang bisa menandingi, enggak ada sekutunya. Artinya fakullu makana fi hadzal alam dunya wa ukhra kabeh kullun bimuradillah. Nah, itu yang makna hakikat. Nah, tapi kan enggak masalah kita punya ilmu syariat juga punya ilmu hakikat, enggak masalah. Umat ini cukup bisa menampung ilmu syariat dan hakikat. Problemnya di zaman akhir ana wong sing sok hakikat. Sebebo gendeng jaza, terus sebebo ra salat jare salate ning Mekah. Kadang goblok ra karuan. Ya ora goblok ya, ini Mbah Mun cerita kula. Wali rata-rata goblok kan. Lah bodoh nih kok goblok ra karuan. Mergo dulu itu ada orang ngaku wali. Bareng Jumatan, kemriki nak bare jam berapa Pak? Jumatan. Jam 1 ya. Ditakoki, "Mbah kok mboten Jumatan, Mbah?" Wis Jumatan ning Mekah, jeneng goblok ora karuan. Ning Mekah iki jam 10, apa Jumatan mbek sapa? Itu kan kita goblok iki. Wong ra Jumatan jam 1 jare muni bar Jumatan ning Mekah. Ning Mekah ku kacak 4 jam. Berarti jam berapa ning Mekah? Jam 10 sudah wis adus burung. Mesti ini lah dekne bodoh ini mending engko aku Jumatan ning Mekah iku rada pinter. Oleh mene wis. Nah ya Mekah di Indonesia terpaut pinten? 4 jam. Tadi mbak mboten Jumatan. Aku wis Jumatan ning Mekah. Wis. Ini Mekah jam 10. Wali ku tes, anggere aneh-aneh ku tes. Wah ketok goblok. Wong wali amatir-amatir sing ngaku-ngaku tok. Nah wong alim kan kekasih pangeran tapi biasanya rapati keramat tapi para pangeran. Wong atu pasot menawa wong alim kang tuntas ya. Nah atu pasot tapi ora usah dijajal. Ngono tuntas tenan malah repot. Jadi paham ya kalau suwon ya. Jadi sampean menjaga agama ini wani urip ya demi kalimat la ilaha illallah, wani mati ya demi kalimat la ilaha illallah. Iku makna syariat, makna hakikat. Nyatane kowe urip ya ora ono liya kecuali kersane Allah. Kowe nyatane mati ya ora ono liya kecuali kersane Allah. Piye-piye kita iku ora duwe apa-apa. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.